Jesen i oktobar, to nekakvo sjetno doba. To vrijeme kad vjetar čupa uspomene, trga dušu i vraća te tamo odakle misliš da si zauvijek pobjegla, a nisi i ne možeš. Ja svoju dušu ispunjavam nekim lijepim trenucima, nekim sitnicama. Meni i malo znači mnogo. Ne očekujem puno od ljudi. Nisam te zaboravio. A kako bih i mogao? Samo sam odabrao da ne pričam o tebi. Ne spominjem te. Čuvam te kao najveće blago skriveno u srcu. Tamo zaborav ne zalazi. Do tamo samo ja znam put. Tamo odlazim kad god te se zaželim. Stvari se srede, znaš. Čak i ako dugo osjećaš da nikad više neće biti kako treba, na kraju ipak sve dođe na svoje mjesto. Kad u moru razočarenja potone i posljednja nada, ima nešto što nas održava na površini, a to je dostojanstvo. Cvete lepi, batali prošlost, kloni se ljudi bez cilja. Ako ti ruši mir, nemoj tamo. Ako nisi srećna, nemoj ni tamo. Idi tamo gdje si voljena. Ako je kraj sveta, idi na kraj sveta i čuvaj sve ono što te voli. Živjeti treba za one kojima si potreban, družiti se samo sa onima u koje si siguran, komunicirati sa onima koji su ti prijatni i biti zahvalan onima koji te cene. Grešio sam mnogo i sad mi je žao i što nisam više i što nisam luđe, jer samo će gresi kad budem pao biti samo moji, sve je drugo tuđe. Grešio sam mnogo, učio da stradam, leteo sam iznad vaše mere stroge, grešio sam, jesam i još ću, bar se nadam, svojim divnim grehom da usrećim mnoge. Grešio sam, priznajem, nisam bio cveće, grešio i za vas koji niste smeli, pa sad deo moga greha niko neće, a ne bih ga dao ni kad biste hteli. Opet sam sam. Možda je i najbolje tako. Ne očekuješ pomoć i ne bojiš se izdaje. Sam. Učinit ću sve što mogu, ne uzdajući se u podršku koje nema, i onda je moje sve što postignem. I zlo i dobro. Ništa čovjeku nije važnije od svog mira i od sreće koju sam stvori. Zato je treba čuvati tu svoju sreću, opkoliti je šančevima i nikom ne dozvoliti da je ugrozi. Niko drugi neka me se ne tiče. Život je surov, ljudi zli i treba ih držati na odstojanju. Neka budu što dalje od svega što je tvoje i što ti je drago. Ja zaista nemam puno da ti ponudim. Par toplih zagrljaja, čistu dušu i jedno maleno ali verno srce. Imam i kofer pun ljubavi i 2 jastuka, pomalo već stara.
ali se još osjeća miris mojih snova. Nemam ja puno na dlanu, par suza i jutarnju rosu kojom budim svoje lice, jedan osmeh i oči pune nade. Biram da budem čovjek, da oprostim, da zaboravim loše, a da zapamtim lijep gest. Da priznam kad pogriješim i kažem onu najtežu riječ, izvini. Osjećam se bolje kao čovjek, zbog ponekog dobrog djela i lijepe riječi, čak i ako mi suprotna strana ne uzvrati. Nema veze, ljepše je ovako. Divan je osjećaj kada legneš noću u krevet i lako zaspiš, jer nema tamnih utvara da te progone zbog zlih dijela. Čista savjest je od neprocjenjive vrijednosti. Ima tih ljudi, Bog ih blagoslovio, koji ti znače toliko da bi sve sa njima podelio. I kad si srećan i kad si tužan, trčiš im u naručje. Ima i među njima jedan poseban. Sa njim i kad se posvađaš imaš potrebu da mu se požališ da ste se posvađali. A on se smeška, već zna. Kao što zna i da ćeš mu uvek doći, ma šta da se dogodi. Svakakvih srca ima, ali samo jedno je tvoj dom. Odatle se ne odlazi, samo se povremeno buntovnički pobegne od kuće, tek da shvatiš da imaš kome da se vratiš. Hiljadu nečijih srećnih časaka bit će kao ovaj, ali ovaj nikada više. Hiljadu tuđih ljubavi bit će kao ova, ali ova nikad više. Nikada jedina konačnost. Prvi put znam šta je sreća, osjećam je, vidim, mirišem. Cijel svijet i cijela vasiona nas troje. Nikog drugog osim nas nema.